Manera ku nos a menshoná, e kaminata ta tuma lugá dia 29 di òktober awor akinan, ku un toke diferente na unda ku e tópiko òf e tema pa e aña aki ta Diskubrí naturalesa i diskubrí bo mes, i asina tambe nos ta duna sosten na lokual ku ta salud mental. Kaminata ta bai kuminsá 6:30 di mainta. Nos ta bai wak solo sali huntu, pero nos ta invitá komunidat kompleto pa te ya kaba for di 6 or di mainta, pa asina nan nos por prepará, nos por stretch i asina ki nan huntu nos kana den naturalesa i diskubrí nos mes. Ticketnan ta 15 florin pa e promé personanan, e promé 100 personanan ku inskribí, nan lo haya un goodie bag, danki na Martijn Trading di produktonan di Libres i tambe na Aruba Aloe, ku tin goodies den e saku ku boso por wak nan na banda. Bo ta haya bo goodie bag si bo ta un di e promé 100 personanan ku a inskribí pa lokual ku ta e kaminata dia 29 di òktober, saliendo for di Bushiribana. I asina tambe e aña aki nos no tin t-shirt, lokual ku nos ta enkurashá ta pa tur hende dekorá nan t-shirt, bin ku kolónan bright, bin ku un lus, e t-shirt mihó dekorá tin posibilidat pa gana diferente premionan, i tambe nos ta hasi uso di lokual ku ta kòpinan resiklabel. Dus bin ku bo kòpi, dekorá bo kòpi ku logo di Mary Joan òf kualke símbolo di Sinta Ros, ku asina nan ta duna sosten na lokual ku ta konsientisashon di kanser di pechu. I asina nan tambe bo tin posibilidat di gana diferente premio. Nos tin weekend stays, nos tin dinners, nos tin day pass i nos tin diferente premio ku abo por gana, i asina nan bo ta kontribuí ku un bon kousa. Un yamada tambe na full komunidat. Si bo ta forma un grupo di 10 hende òf mas, tuma kontakto ku nos na 5940919 i asina nan, si bo kumpra mas ku 10 ticket, nos ta entregá esaki kompletamente gratis pa boso nan. Mary Joan awor aki nan ta situá na Kaya Appledam number 2 na Dakota. Tene bon kuenta ku esaki, ku nos a kambia di lokalidat, i asina nan boso por pasa ku nos libremente i a kaba for di 10 or di mainta, for di 8:30 di mainta te ku 5 or di atardi. Boso por pasa ku nos na ofisina di Mary Joan i asina nan buska boso ticket, kontribuí pa e kaminata ku ta tuma lugá dia 29 di òktober. E aña aki bai ta un hike en bes di un kaminata, kual tambe tin un otro tempu. Nos ta kontentu ku pa di 5 aña ku nos por ta sponsor e kaminatanan òf e aki den kaso ku hike di Mary Joan, ku nos produktonan di Martijn Trading, kual ta Spa Water, Libres, nos tin Elevira, ku pa aña largu tambe ta support Mary Joan tur 3 luna ku un check di lokal ku ta wòrdu bendí. I pa aña ku nos a erbij nobo Nescafé, ku ta join e hike aki na final di e hike en tur hende por disfrutá di un dushi kòpi kòfi di Nescafé. Tambe tambe tin kualke breakfast, no breakfast eigenlijk mas, pero tambe tin na final di kaminata tambe algu dushi pa tur hende ku a partisipá. E meta pa 500 partisipante, si nos por 500 partisipante, lo ta great. Den e hike aki nan. Tambe lo ta pidi si personanan ku por bini ku algu di neon òf di koló òf un lus, lo ta great pa ora nos ta pasando den e parti di Bushiribana pa bai Natural Bridge, pa nos por saka un bunita portrèt pa rekordá e hike aki nan komo algu úniko. Dus na tur hende, schrijf in, e ta habrí i spera di wak bosnan dia 29 di òktober.